ковид бохуш йолу лазар бахьана долуш. Вовшахкхетар ду вай дона, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, вай республикехь дона ситуация дона чӀогӀа дика ю ала мегар долуш, в этом направлении дона дика ю дона, халкъ дона ларлуш хилар бахьана долуш тахана вай дона дукха возможность ю дона дӀаяха дона. Шу дӀайохуш ду вай дас дона, тӀаккха Дала мукъалахь нагахь санна зим а болх иштта дӀабохчий дона, Дала мукъалахь мел кӀелахь масканаш сийло езар яц вай дона. Зим кхидӀа вай ларделча боху ду дас дона. Помимо этого дона, тӀаккха вакцина дона еш хилар, иза цхьа шеко йоцуш хӀума ду дона. Наха дона цхьаболчара прививка еш йолу дона, беран дона, и цуьнан хӀара хуьлий, важа хуьлий бохуш, царна дуьхьал обязательно дона цхьа хабарш дуьйцуш нах хуьлу, шайн интерес йолу нах хуьлу, реально дона вакцинировать винарг дона могуш воцуш ца хуьлий хаьа вайна дона, цуьнан дона антителаш дуй хаьа вайна. Иза цхьа а опасно йоций хаьа вай, хӀунда аьлча ас дона уггаре хьалха дона сайн дуьнен чу уггаре дукха езаш йолу сайн нанна яйтина къа дац дона. Тхо тӀедаха, хьадаха йиш йоцуш Ӏаш дара дац дона. Уже дона ахча со ван дӀаяьлла дац дона. Хьо чохь переболеть дина ву ца дона, массо дона вакцинировать вина ву дац дона. Переболеть дина, переболеть дина дац дона.